Lang teridah. Oi. Enggak. Maka idah. Enggak. Idah. Kurang jauh. Kurang jauh kam, nem. Oke, oke, enggak. Bisa itu gereja ya? Oh. Janah belajar kami ke yoga. Bisa. Hah? Lagu pembuka 315, 305, siendeken kari ngasa ayat si peduaken. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Mera-mera kuah ate Tuhanta Jesus Kristus, ras persadan Kesah Si Badia, rembak ras kita. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas berngi enda, amin gia bagenda perpulungenta, tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Kita rasa toto man Tuhan, gelah na wari wari si reh enda pe perpulungen PPK-ta gelah arah majuna. Ndai pe sebagai sekretaris tasi, bujur ikataken kami man bandu, i ja enggo kam sempatken waktundu guna ndabai perpulungen PPK kami enda. Kami pe bagenda mencandana, bujur. PPK si kelengi Tuhan, sebelumna siterusken acarata enda, marilah sisipati PPK, janah siukurken dosa-dosanta, gelah metunggung kita i lebe-lebe Dibata, si ningkitaken isi. Mari dage siakui dosa-dosanta, aku ngataken. Ngaku man Dibata si Serba Kuasana, janah man bandu kerina, maka aku enggo erdosa, alu perukuren ras perkataan, alu perbahanen ras ndai. Aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. E maka aku mindo man Maria si Badia si soh piamen, man kerina malekat, ras man kerina kalak si badia, janah man bandu kerina, gelah ndokken aku man Dibata Tuhan. Kuasana, engkelengi kita, ngalengi dosa-dosanta, janah ngarapken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ertoto. Puji ras sipembahagiaken kami gelarNdu, o Tuhan. Kami bujur man bandu i bas kelengen Tuhan, sehingga kami si badia, Bapa, khusus Nomor 321. Sada ayat saja. Kita ras bermenta ibu sada Raja-raja 8 ayat 1 seh 7. Ayat 1 seh 7. Kenca bage isuruh Raja Salomo kerina pemimpin-pemimpin suku-suku ras terpuk-terpuk kalak Israel, maka reh ndahi ia ku Jerusalem gelah peti perjanjin Tuhan ibaba i Sion. Kota Daud nari pulungna pertoton e, kerina ipulung tupung wari raya rumah i bas bulan Etanim. Kenca enggo pulung kerina pertua-pertua e, iangkat imam-imam me peti perjanjin e, jenari ibaba ras Tuhan pe ibaba kalak Lewi ras kerina alat-alatna. Raja Salomo ras kerina bangsa Israel pulung i lebe-lebe peti perjanjin janah ipersembahkenna mbue biri-biri ras lembu seh la terbeli kai erban mbuena. Kenca bage ibaba imam-imam me peti perjanjin e ku Rumah Pertoton, jenari itamakenna i bas ingan si badia kal. Ukur rumah-rumah si erkabun. Gabangna ikubangkenna nutupi peti e ras lanja-lanjana. Kai pe la lit i bas peti perjanjin e seakaten papan batu dua lembar itamaken Musa ku bas i Deleng Sinai. Asum Tuhan erbahan perjanjin ras bangsa Israel, sanga ia ndarat i Mesir nari. Bage itadingken imam-imam Rumah Pertoton e, rempet-rempet dungisa ersinalsal alu terang si mesilo tanda kerehen Tuhan. Janah lanai ngasup imam-imam e mulihken ku bas dahinna. Kenca bage ertoto Salomo nina, "O Tuhan, enggo itamaken Kam matawari i langit, tapi enggo ipilih Kam inganNdu i bas embun ras i bas ingan si gelar. Genduari enggo kuajekken sada rumah si man bandu jadi inganNdu seh rasa lalap." Bagenda me kata Tuhan. Puji Tuhan. Nomor 324, sada ayat saja. Genduari seh ras bage. Sibegiken dage Berita Si Meriah si isuratken Injil Markus, isehken genduari man banta. Imuliaken mo Tuhan. Markus 6 ayat 53 seh 56. Kata Tuhan. Erbage-bage penakit ipepalem Yesus i Genesaret. Seh me Yesus i lepar Genesaret. I je itambatkenNa perahu e. Asum berkat naliki perahu, minter itandai kalak Yesus. Kiam kalak si nterem ngelegi keluargana si penakiten, janah ilanjana tare tilak. Ku ja Yesus lawes, ku je pe ibabana. Ku ja pe Yesus reh, kuta-kuta, ntah ku kota-kota, nterem kalak si penakiten itaruhken kade-kadena i pasar, janah ipindona alu sangap man Yesus, gelah kalak si sakit e banci ndadap uisna lak ia. Janah kerina kalak si ndadap uis Yesus jadi malem. Bagenda me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Pujin man bandu, Kristus. Kekelengen kami, si tandai kita arah Tuhanta Yesus Kristus kami. Kami bas berita. Harusna, Tuhan. Si penting, lit arapenta, lit kinitenta, lit usahanta. Si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerna Kata Dibata i bas si sendah. Guna Tuhan. Baik bas ogenta ndai bas Kitab Raja-Raja, bagi bas Markus. Kerna cidaken uga upaya, uga usaha, uga pengharapan si dilakoken jelma. Cidaken kiniteken, cidaken pengharapan kepada Tuhan. I bas surat Raja-Raja ndai, si kita Israel kerna uga bangsa Israel melakuken usaha guna maba peti perpadanen. E me ingan batu si tertulis surat kerna 10 perintah Allah si ialoken Nabi Musa i bas zaman. Lit upaya bahwa batu e, e me sumber kiniteken, sumber pasu-pasu si icapken bangsa Israel kalak enda. Bahwa e me perjanjian kami, bangsa kami, ras Tuhan. Arah perjanjian batu enda, Tuhan, Jadi bangsa Israel bas bangsa e tetap menjaga kiniteken kerna batu si tertulis surat kerna 10 perintah Allah. Lupa aku ayatna, cukup berat kerna batu si tertulis surat 10 perintah Allah. Ada upaya dari bangsa Israel, lit usaha si dilakuken, gelah tuhu-tuhu 10 perintah Allah si kalak si sakit, pegeluh kalak si mate. Begi jelma sada e, kena kuga si enggo ilakuken Yesus. Jadi, dem ras kiniteken, lit pengarapen bahwa guna lit keluargaku sakit, kubaba man Yesus, pasti malem. Bage kiniteken si lit bas kalak e. Jenari, i bas adanya usaha dari keluarga baba kalak si sakit, lit pengarapenna, gelah idarat dah ia jubah Yesus, banci malem keluarga. Jadi, gundari kembali ku bas kegeluhenta si tep wari. Kai jadi pesan Tuhan i bas kita? Kiniteken dan pengharapan. Ai beriring berjalan. I tengah-tengah kegeluhenta si tep wari bage. Tentu dasarna lebe i bas kita ndalani kegeluhenta si tep wari, i bas kerina pendahinta masing-masing, i bas kerina persoalan-persoalan kegeluhenta. I bas kerina dampar kegeluhenta. Si pertama lebe, uga kinitekenta. Adi yakin aku, tek aku bahwa kesuruhen licin e, upayaken kari bage-bage kuban, bage kuban, pasti berhasil. Bahwa e gegehku, upayaku. Ertambahna semangat guna dalan kesehatan. Guna upayaken. Bahwa keyakinanku bahwa jadi sinen-sinenku e, ai bekas gegehku, bekas kebeluhenku, bekas upayaku, kepentarenku. E maka segala upaya pe kulakoken. Sebab enda kiniteken keyakinanku bahwa maka berhasil. Karena kepentarenku. Sebalikna, jelma si deban ka bahwa i bas keyakinan bas ia bahwa aku hanya berusaha kusuanken licin e, Amin la enggo gia gundari, Tuhan si ngaturkensa perturahna. Pada saat tumbuh nanti Tuhan mengirim hujan, Tuhan ngaturkensa. Adi e kuyakini, pasti kupindo man Tuhan. Jadi kembali tergantung pribadi masing-masing. Kiniteken si kuga bas kita. Tentu karena ada kiniteken, ada keyakinan tadi, ada upaya. Bande contoh sada, keyakinanna bahwa kai pe si suan, kai pe si upayaken, bahwa e kebeluhenku, ada upaya. Sukun kalak, belajar kalak, bage ia, bage ia, kai ban pupukna, kai ban. ka upayaku. Sebab enda keyakinen kiniteken sada nari ka bahwa Tuhan si ngaturkenca, kuendesken man Tuhan. Jadi, antara kiniteken, keyakinan, dan pengharapan itu beriring berjalan bersama. Kita ini sebuah, begitu. Bahwa keyakinan, pengharapan, dan usaha itu harus beriring berjalan. Tek jelma si deban ndai, sebelum kita i bas Berita Si Meriah, bahwa Yesus enggo begina berita bahwa Yesus pepalem kalak si sakit. Tentu dasarna nge kenca ibegina berita, oh, betul, betul itu. Percaya, yakin. Upaya. Dan upaya itu disiputi pengharapan. Jadi, dasar si pertama itu, kinitekenta, keyakinenta, ai cidahken maka lit usaha. Khusus kam, perkelengen kami, ketua PPK. Terus pemenang perkelengen PPK, terus. Adi gundari pe, labo kami lagi ke depan banci maju. Kita ada usaha yang kami lakukan khusus. Karena begini terus, ya, terus. Kalau pengurus sendiri tidak yakin, tidak percaya, tentu tidak ada usaha. Karena kita yakin dan percaya, itu menimbulkan usaha. Yakin kita, ada usaha kita, berpengharapan kita. Pasti. Makanya yang pertama dulu, si utama itu, uga kinitekenta, keyakinenta i bas kai pe si ilakoken. Kita mulai. Khusus kita enda, lewat sada minggu lalu. Kami terima kasih lewat non motis. Bosar satu kasar dari kami. Lit kari jelma bage, lo kari turah bage. Tapi kalau kita yakin pasti tumbuh, ada upaya. Bage me ia i bas dampak kai, i bas dampak. Si tuntut lebe, man banta kerina kembali i bas Tuhan. Uga kiniteken keyakinenta bas hal kai pe. Si pertama dituntut Tuhan, kiniteken keyakinenta akan hasil yang positif. Karena kiniteken ras keyakinenta akan hasil yang positif menimbulkan usaha untuk mendapat hasil yang positif. Dan kita berbanding masalah soal kiniteken terhadap Tuhan. Banding contohna. Kalau aku percaya bahwa gegehku nona cina, tentu udah rame pemeteh. Gua gelah banci jago pemetehku e. Gua gelah ngasup aku erbintuas ndai. Gelah sehat. Gua upaya. Ini dasar yang pertama dulu, keyakinan dan kiniteken. Kalau kita berpikir positif, tentu ada upaya. Jadi, pengenen kami, Buntel. Mari kita berkeyakinan, erkiniteken nandangi hal si positif i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas nampak kai. Karena keyakinan dan berpikir yang positif akan melahirkan upaya-upaya positif. Keyakinan, keyakinan yang positif melahirkan upaya-upaya yang positif, tentu kita berpengharapan yang positif. Lalu bage, kai pe hal si positif. Jadi, terpuji gelar Tuhan. Kembali kita bas foto pemindah. Mari foto kita, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I ja i bas berngi enda, beriken kami kataNdu, beriken kami serayanNdu. Khususna kami saksi bagi kami, Tuhan, atas kasih, atas kasih, beriken kami PPK, Tuhan. Gelah kami berhasil menjadi contoh, memuliakan gelarNdu. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. Bapa si di Surga, Tuhan, kataNdu kami si jadi penduduk maka bas enda. Kami Tuhan, kami kerina, Lalu bage, o Tuhan, banci kami pengharapan dalam kegeluhen kami. Dibata Bapa si di Surga, bas kita menanam kami kita Anastasia, ya Tuhan, bas enda. Amin. Bas pengenaan Tuhan. Banci hadir rumah Tuhan. Kami tetap erkiniteken erkeyakinan man bandu, Tuhan, bahwa perdalanen perpulungen kami Katolik enda banci tetap kari ku lebe wari enda, erdalan alu mehuli, gelah tuhu-tuhu kerina orang Anastasia enda banci radu ras memuji ras pemulian gelar, radu ras Yesus, Bapa si di Surga, tetap kami berharap kepada Tuhan, guna kerina si dulu jadi serayan, pengurus perpulungen PPK, Anastasia kami enda. Kesah Si Badia, Tuhan, Kam si ngajarisa kerina, terlebih si bereken gegeh, sada kari, bereken gegeh kepentaren, o Tuhan. Pakeken kerina umatNdu, si dilondu, khusus si jadi pengurus bas perpulungen PPK, Tuhan. Kesah Si Badia nusur i babo Bapa. Gelah alu pimpinan Kesah Si Badia, kami enda si percaya Kam jadi bas pengurus, bas PPK. Banci tuhu-tuhu membangun talenta-talenta si bereken Kam man kerina pribadi lepas pribadi. Gelah kelang-kelangen pengurusen PPK, Tuhan, banci teridah kemulianNdu i tengah-tengah perpulungen. Enda me sembah kami, sebab reh kami Kristus Tuhan kami. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. Dibata Bapa si di Surga, kerina kekelengen kami. Dalam Katolik, Stasi Medan. Berekendu tetap pasu-pasu, bas tengah-tengah kegeluhen kerina kami, bas Katolik, Stasi Tuhan. Gelah tuhu-tuhu selaku nande i tengah-tengah jabuna masing-masing. Kerina nande i tengah-tengah Stasi Tuhan. Banci mbabai isi jabuna, guna ibereken baru saja. Terlebih, ya Tuhan, bereken tetap kesehaten, gegoh man kerina nande i tengah-tengah Stasi Tuhan. Ngingetken kelengi isi jabuna, terlebih guna ndalani tugasna selaku nande i tengah-tengah jabuna masing-masing. Khusus guna mekep ngajari anak-anak, kelengi, memuji, ras kebaikan gelar saja. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken toto kami. Nande Maria, Nande Tuhan kami Yesus Kristus. Kam nande si perkeleng. Ibereken tuhu sini man kerina nande si erkiteken man. Ibereken tuhu sini kuga kam mekep jabu si badia i Nazaret. E maka nande, kerina nande Katolik i tengah-tengah Stasi enda. Anak-anakndu Tuhan kami Yesus Kristus, buat tuhu-tuhu pe anak-anakndu si igelari nande Katolik i tengah-tengah Stasi enda. Banci musil kam, ndeladeni kam, guna jabuna kerina pribadi lepas pribadi. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken toto kami. Daripada sini, ertoto kita pribadi lepas pribadi. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken toto kami. Mari sipesada kita ndai, Kristus man banta ndai. Bapa kami si i Surga, ipebadiaken kam gelarNdu, rehlah kinirajanNdu, sehlah ateNdu i doni bagi i Surga. Bere kam man kami sada wari enda, nahan kami si tepuk wari, janah ampuni kami salah kami, bagi kami ngampuni salah kalak kami, janah ulang bawai kami bas percuban, tapi pulailah kami i si meriah. Nomor 339. Jenari Tuhan, dalanen, terus Tuhan, kami tetap mereken bujur man bana, tuhu-tuhu, pimpinan kesah si media, si dalam tugasna, terpuji me Kam Tuhan, genduari seh rasa lalap. Amin. Erdamelah Tuhan ras kita. Genduari seh rasa lalap. GPK i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, alu bagenda labo perpulungenta nggeluh, mari dage kita mulih alu maba dame Tuhan, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Mari kita lagu penutup. Lagu penutup 121, ayat 1 ras si keteluken. Siapa? Iya, begitu kan. Oh, iya. Lah, aku bagi ya, pribadi dia, ya, karantina. Untuk rasa 3 minggu enda berita sana. Sebab ada satu minggu. Itu lebih baik. Memang sempat sekali pemahaman lagi keren pemerintah rem, orang rem gaji, orang tempat. Ini puasa. Uai. Dalam artian kemana? Pitu kalak lagi, enem kalak si manis, pitu kalak si kembung, dua dipisah. Dalam artian sekaligus, begini ya, maksudku. Si kena pengurus kena hadir. Pengurus itu masing-masing. Satu ya, ini yang maksud, kan bagi dadu, seninandu Rinta, Dahlia, iya pengurus manis. Berarti minggu depan tetap gereja. Ya, waktu gereja, gereja. Oke. Tuhan bagi tamu. Sekian dulu. Sampai jumpa minggu depan. Sampai jumpa minggu depan.